Bore da, gethi Deirfestyn enw I, dwi'n uwchreolwr ar y prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd Life, prosiect sy'n cael ei arwain gan Parc Cenedlaethol Eryri, yn hyd â RSPB Cymru a Coed Cadw, a sydd wedi cael ei ariannu'n bennaf trwy cynllun Life Comisiwn Ewropeaidd yn ogystal â Llywodraeth Cymru. Da ni yma heddiw yn safle'r enw Hafody Brithion uwch ben Nant Gwynant. Mae'n ardal o rhododendron dwys. Un o prif amcanion y prosiect Life di fynd i'r afal ar rhododendron ponticum sy'n y bygythiad i'r Coedwigoedd Glaw Celtaidd da ni'n ceisio i warchod. A felly mae hwn yn un o safleoedd da ni yn ddiweddar iawn wedi trin gyda contractwr allanol i trio waredu problem o rhododendron ponticum yn y ardal yma. Mae rhododendron ponticum yn naturiol yn cael ei ddarganfod mewn ardaloedd sych a cynnas o gwmpas modd y Mediterranean. Ond gafodd ei gyflwyno i'r Ynysoedd Prydeinig yn ystod yr oes Fictoriaid fel planhigyn poblogaidd iawn mewn gerddi, a hynny oherwydd ei blodyn pinc sydd amlwg yn hyfryd iawn i edrych ar adegau'r flwyddyn. Fodd bynnag, mae rhododendron ponticum wrth ei fodd hefo tir glyb, rhywbeth sgynnon ni lot ohono fo yma yn Eryri, a mae hyn wedi galluogi i ymestyn i ardaloedd eang ac i'r gwyllt. Effaith hyn ydy fod ei creu ardaloedd dwys iawn o rhododendron, sydd yn gallu fod o fygythiad i planhigion a bywyd gwyllt cynhenid, gan gymryd drosodd ardaloedd o cynefin prin megis y Coedwig Glaw Celtaidd. Does fawr o werth ecolegol i rhododendron ponticum i cymharu â coed a tyfiant cynhenid. A felly dyna pam mae'n bwysig fod ni, trwy prosiect Life a ymgyrchion eraill, yn fynd ati i trio cael gwarad o rhododendron ponticum fel bod tyfiant naturiol yn gallu ffynnu yn yr ardaloedd yma. Mae hwn yn dyffryn mae'r awdurdod wedi gweithio ynddi ers degawdau erbyn hyn yn ceisio rheoli a waredu rhododendron ponticum, yn gweithio efo partneriaid megis yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Ond un o'r safleoedd oedd heb i drin a le oedd rhododendron dal yn problem oedd fama'n Hafody Brithion, felly oedd hi'n allweddol bod ni'n mynd ati i waredu rhododendron yn y darn yma o dir mwyn ceisio cefnogi y gwaith ehangach sydd wedi mynd ymlaen yn yr ardal dros y 20-30 mlynedd dwytha. Dyma ardal sy'n eisoes wedi cael ei drin gyda laddwr chydig o fisoedd yn ôl, a fel y gwelwch chi, mae'r triniaeth wedi bod yn llwyddiannus iawn. Gyda bob cam o waith, da ni'n anelu i gael kill rate o gwmpas yn 90 i 95%. Felly yn yr achos yma, fedrwch weld yn glir bod hyn wedi bod yn llwyddiannus. Hyn, mae yna dal ardaloedd wedi emethu a chydig o planhigion dal i fodoli. Dyna pam mae'n pwysig iawn bod ni'n gweithredu 3 cam o waith mewn unrhyw cytundeb. Cam 1, yr attack phase, i cael gwarad o'r prif broblam. Ond wedyn, ail cam a trydydd cam o waith i flwyddyn neu 2 ar ôl ei gilydd, a hynny i mynd ati i lladd beth sydd i fethu yn y cam gyntaf. Felly mae'n pwysig iawn pan ydych chi'n rhaglennu rhaglen waith i waredu rhododendron, bod chi'n cymryd hyn mewn i ystyriaeth yr annan am 3 cam o waith a hynny dros 5 mlynedd o hyd, a bod yna arian yn ei le ac adnoddau yn ei le sydd yn sicrhau bod chi'n gallu gweithredu y cynllun 3 cam yn llwyddiannus. Helo, fe enw yw Gwion ap Dafydd a dwi'n gweithio i'r parc fel swyddog cynorthwyol ar y prosiect Coedwigoedd Glaw Celtaidd. A dyn ni fan hyn yn Goedwig heddiw yn edrych ar triniaeth o rhododendron. So yn y bôn yn syml swydd fi ydi rhoi cytundebau allan i dileu a rheoli rhododendron ponticum. A fel chi'n gallu gweld tu ôl fi fan hyn, mae un o cytundebau ni lle mae'r contractwr wedi bod allan ac di trin rhododendron
yn llwyddiannus. Y dull gorau dyn ni wedi ffeindio o'r prosiect yw y dull o y chwistrellu y bonyn. Dyn ni wedi ffeindio bod y canran o fatha'r kill rate wedi bod tuag at fatha 95%. A dyna, ar mwyafrif o safle oedd ni nawr, dyna'r dull dyn ni'n defnyddio, a mae wedi bod yn llwyddiannus iawn ers dechrau'r prosiect. A wedyn mae yna cwpl o heriau wedi bod wrth wneud y prosiect yma. Un o'r heriau yw i cael pob tir perchenog i seinio fyny i'r prosiect. Yn anffodus, dyn ni ddim wedi cael pawb wedi arwyddo fyny i'r prosiect, felly yn anffodus gynnu ni dal ardaloedd yn y llefydd y prosiect, lle mae yna dal lle mae had dal yn cael ei cynnyrchu gan planhigion rhododendron. So mae'r had o rhododendron yn gallu trafeilio'n eitha bell efo'r gwynt. So fel chi gallu gweld tu ôl fi, ni wedi trin y safle yma yn dda iawn, ond os mae'r cymydog yn dweud na i ni trin y rhododendron ar ei tir o fo, wedyn mae yna dal cynnyrch had yn gallu cael ei chwythu ar y gwynt nôl mewn i'r safle yma. So dyna yw'r un o'r heriau mwyaf dyn ni wedi cael yn y prosiect. Enw fi di David Jones a swyddog prosiect ar y prosiect life Coedwigoedd Glaw Celtaidd. So mae gennym ni ddogfen y pecyn cymorth rhododendron sydd wedi cael ei greu dros 30 mlynedd gan yr awdurdod. A mae'n sôn am y holl broses o roi cytundeb allan a trin rhododendron. Y pecyn cymorth yn mynd trwy'r broses o helpu chi wneud y penderfyniad pa dechneg ydy'r gorau ddefnyddio i trin rhododendron. Mae'n mynd trwy'r broses reit trefnus, helpu chi penderfynu dibynnu ar sut fath o tirwaith da chi'n gweithio arno fo, pa fath o peryglon sy'n yna a falle. Mae'r pecyn gymorth wedi bod yn llwyddiannus iawn i ni. Mae wedi crynhoi y gwaith mae'r parc wedi wneud dros y 30 mlynedd dwytha, a mae'n creu broses syml hawdd i ddilyn i ni. Ond hefyd mae'n gallu gwneud y job yn haws i bobl sydd ddim yn gweithio ar parc. So os ydych chi'n rhywun sy'n dymuno symud llwyni unigol yn yr ardd, neu os ydych yn gweithio i corff mawr arall, mae'n eitha rhoi y technegau i chi i trin rhododendron. Os di rhywun eisiau ffeindio'r pecyn gymorth, mae o'r gael ar y wefan.